Awor, Richard, maske eigenlijk bo ta sinti ku e kos ki no tin nada di haber ku begroting. Begroting ta unikamente e palo ku bo usa pa dal e kachó. E basis tras di nos begroting en kambio a bini e quick scan akinan. E quick scan akinanan no nesesariamente a sali desfaborabel pa nos. Tin sierto konan den dje bèrdat ku no ta kuadra ku bèrdat, tin konan por, pero den liñanan grandi nan menshoná hopi kos ku boso konstantemente a menshoná kaba ku i ku boso ta bezig ta hasiendo. Ke men, osea e quick scan aki no a bira un kos ku ta habri un eye opener. No, obviamente i e quick scan no ta ta kompleto. Dus ta tin hopi kos ku ta ta falta. Ta tin hopi kosnan ku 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 ta ta loke nan ta bisa ku ta achterhaald, ta outdated, sifranan ku ta outdated. Kòrda ku e presupuesto aki el a wòrdu, e ta un momentopname, no, i el a wòrdu hasí mi ke sa kuminsamentu di yüni. I ya ta un luna bieu kaba, promé ku kuminsamentu di yüni te asta. I obviamente i den nos reakshon tambe nos a bisa punto punto pa punto kiko nos ta bezig kuné kaba, kiko nos no ta bezig kuné kaba. Dus básikamente e quick scan, bon, e studio ku awor a hasi den kuatro dia eigenlijk, ta ta na mi parecer hopi subjectief, pero di otro banda no ta ta nada, e konklushon bèrdat di mas grandi ta bo sa kiko bo por hasi, kiko mas bo por hasi. Mi ke ben nos a, Ministerio di Finansas i i organisashon gubernamental huntu ku e demas miembronan di e gabinete nan a introdusí algun reforma basta pisá kaba, dus e oumento di edat di penshon, tambe e último diálogonan ku ta tin ku e partnernan sosial. Dus komo polítiko i mi ta kere komo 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 dirigente abo so sa kiko ta e máksimo ku bo sosiedat por wanta. Na aña 2009 nos tabata tin un krimp di 5% di nos ekonomia. Nos tabata tin un défisit. No tabata hopi fásil di konstruí 10 hotèl mas òf di hisa kualkier impuesto, verdubbel'e, hasié tres bia mas hopi i bo no tabata tin un problema finansiero. Pero e problema lo a bira awor e sosial, e problema lo a bira awor e ekonómiko, ku tampoko bo no kier. Dus un gobernante ta e úniko persona ku sa kon leu e por bai i kon e ta i kiko ta su prioridatnan tambe. Paske bo por kuestioná e manera kon un gobièrnu ta hiba un maneho, pero e desishon di a tuma e maneho mi ke sa esei ta e gobernante so, e gobièrnu anto so por por hasi. I obviamente e úniko instansia ku por kuestion'é ta Parlamento di Aruba. Ora den esei tambe mi ta kere nos tin un bon track record. Den pasado IMF por ehèmpel na aña 85 mito ku boso a tuma tuma parti komo minister den gabinete Henny Eman unu. IMF ku tur eseinan ta bisa bo sa aki ku Hulanda a steun ful pa sera mitar di e skolnan, hasi kiko etcetera i bo sa desafiá e tur e konsehonan i bisa nan no, bo ta bisa nos bai sùit, nos ta nòrt nos ke bai pasobra nos ta pensa ku e desaroyo ekonómiko ku nos ta bibin kuné ta bai saka nos for di e problema. I awor aki nos no ke nos no ta haña e benefisio ei di duda. Nos e mesun diskushon ku nos a hiba awor aki, nos a hiba tambe na aña 85, 86, 87 tambe. E tempu Hulanda a bisa ku no, boso mester bai awor aki kita mitad di ambtenaren pasobra gobièrnu no tin entrada mas. Nos a pèrdè den un dia 50% di entrada di gobièrnu ora laga sera. Ke mene Hulanda a bisa oke, awor aki boso entrada tantu, boso baha boso nivel di gastu pa tantu. Pa bo yega na balance budget ei. Esei ke men mester a kita 70 mes di skol di trabou, mester a sera un kantidat di skol e tempu ei, mester a kita e ambtenarnan, un kantidat di kos. No si no. Si nos bai asina aki, mi ta kere ku mayoria di hendenan lo bai bandoná Aruba i un gran parti e tempu nan a kuminsá bai kaba for Aruba i nos a bin den momento ei ku kompletamente otro approach, nos a bai invertí den turismo, nos a bai krea kupo di trabou, nos a bai traha mas pa asina nos haña un desaroyo ekonómiko nobo. I Kòrsou a bai forsá dor di Hulanda un otro kaminda. Tempu di Pourier, Pourier no a haya ningun koperashon di Hulanda. Ku Pourier mester a tuma dje medida. Pourier a pèrdè elekshon, a bin un bisa 10 aña largu ku Kòrsou a keda sak. E tempu antias. I te ainda. I Aruba a krese ku mas ku 10% pa aña i aña den. I nos. per capita income di Aruba mas ku redobla. Kimen siguiendo un otro completamente otro liña ku Kòrsou òf ku Antillas e tempu ei. Pero awor aki loke nan ke hasi ta forsa nos den mesun liña ku Antillas tambe ta siguiendo. Esta bo mester balansa bo presupuesto sin tene kuenta ku e gastunan ku bo tin, sin tene kuenta ku e invershonnan. I mi ke bisa algu aserka tambe ku ora ku bo papia di un pais chikitu, un isla chikitu manera Aruba, espesialmente isla, i bo kompará ku un pais grandi, e kostonan ku bo tin ta hopi mas grandi. Bo por kompará ku si bo tin un hotel di sinkuenta kamer, pero bo mester mantene un swimming pool, bo mester tin tur anochi, bo mester tin entertainment manera un hotel grandi, i nos mester nos aeropuerto, nos tin nos wafnan, bo kostonan ta muchu mas grandi. I Hulanda ta ripará esei, por ehempel, awor aki ku Boneiru. Awor aki gobièrnu ta wòrdu goberná dor di Hulanda. Si bo mira despues di dies dies, awor aki ta kuatro aña despues, Gobierno di Bonaire of of gobierno di di no e gobierno so tur isla chikito nen ta haya mucho mas placa for di Hulanda cu nan tabata haya tempo cu nan ta for di Antillas. Bonaire so ta haya dos shen mion extra pa por cera su presupuesto. Ki men bo ta kere cu e ora cu awor ki Hulanda ta goberna Bonaire cu awor ki presupuesto balansa no. Presupuesto di Bonaire awor ki mester tur aña cerca dos shen mion. I tòg nan ta midi nos ku un ku un diferente maatstaf. Ja, ke men ami ta bisa ku, mi a bisa na Hulanda tambe na Tweede Kamer, ku si bo ta yega na un presupuesto balansá pa Boneiru, esei ta igual ku si bo tin na Hulanda un overschot di 25%. I ta algu ku Hulanda nunka su bida no tabatin i te awor aki no tin. Ke men bo mester tene kuenta ku aki bo ta kompará nan kos ku ta diferente for di otro. I ta algu ku IMF mester ta rekonosé awor aki den e loke nan yama Small Island Development States den Karibe, Ku gastunan pa un isla chikitu ta muchu mas haltu ku gastu pa un pais grandi kompará relativamente. I esei tambe Hulanda no ta tene kuenta kuné. Awor konstitushonalmente mi ta ba bo ta bezig riba un paper ku yama Back to the Forties. Mi ta kere ku bo ta papiando ku konstitushonalmente si esaki Hulanda haña su kier, nos ta bolbe bai bek atrobe ta meskos ku nos ta den añanan 40, nèt ora nos tabata den guera mundial ku guera mundial a kaba. E tempu kinan. Sa e diskushon ku riba e tempu, kiko ta e tarea di gobernador, kiko ta asuntu di reino òf no asuntu di reino, ta diskushonnan ku riba ku a kondusí na interimregeling, a kondusí na statuto unda ku bo tin un divishon. Estrictamente kico ta tarea di Reino y tarea di e paisnan autonomo. Y ta esaki nos ta kibrando den momento aki. Ki men a bisa caba ta bay mucho mas leu cu presupuesto, ma ya por ta toca un ley di deporte cu Hulanda ta bisa mi no ta eens cune pasobra mi kier boso cambia boso ley y mi ta bisa gobernador pa no firma e ley aki. Ta exactamente mesun cosa. Pero kico e situacion nos tin entre nos cu Den Haag? Con hopi e presion di Brussel riba Den Haag ta yega na nos. Pasobra tin biaha hende ta bisa mi, ya na Aruba, wanneer señor Mito Cruz ta papia hoki, autonomia, Betico Cruz, hendenan di mi edat ta bisa Patrick koe ta existi mas. Pasobra tur hende ta depende di otro, Hulanda ta depende di EU, Merca ta depende di China, nan modo di bisa, ki autonomia bo kier? Kon kon Mito ta mira e? Pasobra bèrdat añanan 40 ta tin otro sirkunstansia. No, a sierto punto bèrdat, hopi hopi relevante mes. Tur pais ta depende di otro. Nos ta depende di, no solamente Reino, nos ta depende di Venezuela, nos ta depende di Colombia, nos ta depende di Merca. Men pa cuminsa un guera su so mas, e mester hopi aliado pa yud'é pa cuminsa un guera of pa caba un guera. Kimen paisnan ta interdependiente di otro. Y esey tambe den Reino. Y anos ta e pais cu den tur Reino, ta gabinete Mike Eman ta esun cu ta stress cu den Reino nos mester coopera mas cu otro. Kimen nos ta bisa cu Reino mester bira un sorto di Un partnership strategico unda bo ta bisa oke esaki nos ta bon den dje, esaki Antillas ta bon den dje, esaki y ban traha hunto pasobra e ta probecho di tur. Ke mehor nos papia di hub ta pa no yuda nos so pero tambe pa yuda Hulanda, pa yuda nos regio, pero haciendo trahando hunto bo ta yega na un beneficio pa tur. Y esei eigenlijk ta e base di tur, especialmente señor Mike Eman ultimo dies aña ta haciendo pa purba duna contenido na Reino di un base di cooperacion. Pero bo ta kibra tur cooperacion ora bo bay impone sin mas riba otro. Esaki ta loke nos ta lamenta hopi ku nos a kuminsá hopi kos na Aruba ku ta di probecho tambe di un Schiphol etc. Gruponan hulandes ku awor aki a bin Aruba pero bo ta mira ku un desaroyo riba un tereno relativamente chikitu bo ta un presupuesto awor aki pero e ta daña e ambiente di tur tereno. Bo ta bai awor aki den un sistema ku bo no ta konfia otro mas ku bo ta kere ku e otro partner ku bo tin ta purba di hasi kosnan ku ta kontra lei i esei mi ta lamenta hopi pasobra e kos aki ta bai manera mi a bisa hopi mas leu. Awor, pa loke ta toka e parti finansiero, bèrdat, Hulanda tambe ta mará na sierto palabrashonnan ku Europa. E 3% di e Budget deficit, Hulanda ta mara na dje. I nos a bisa semper nos ke yega na areglo den Reino. Pero bo mester yega na areglonan ku ta faktibel, ku si bo bai kibra bo ekonomia, esei ke men ku dies aña bo tin bai buska plaka na Hulanda, loke a pasa antes ku dies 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 Hulanda mester kansela tur debe, Aruba nunka no haya un kanselashon di debe pasobra Aruba no a pidié mes. Ke men riba nos propio forsa nos hasi tur e kosnan aki ku bon resultado ku a pone ku Hulanda nunka mester a fia plaka mas na Aruba despues di Status Aparte. Pero nos ta kere ku si awor aki bo a bai kibra e desaroyo aki ku nos ta mira, un desaroyo ekonómiko, un pilar ekonómiko nobo, un hub nobo, ku si bo bai kibr'é, esaki no ta malo pa Aruba so, pero te hasta pa Hulanda. Pasobra despues nos ta mira ku ekonomia bai atras i nos tin mas debe ainda. Awor, mi ke puntra boso dos awor, mientras ku entre Oranjestad ku Den Haag nos ta diskutiendo riba e aspektonan konstitushonal, awe por ehèmpel Fitch Rating a saka su rapòrt, último rapòrt riba riba Aruba y obviamente parti Hulanda aki tambe ta den dje y as a matter of fact nos papia di un downgrading di BBB pa BBB min, minus, minus, y un di motibonan ta ta bisa ya boso presupuesto, Valero cera, boso tin issues cu Hulanda, anto e negative a bira stable, cu ta bira stabil, e ta mane hende bieu ta bisa morde supla. Y e parti stabil ta paso si nos ta sinti cu awoki Hulanda ta bay oversee e finanzas publico y nos ta kere cu awo si boso ta bay bira mas strict. Kico nos tin cu comprende ora cu con mundo, por ta nos ta bringando cu Hulanda pero mundo ta mira e cos diferente pasobra Fitch no ta toetsen, ta hasta mi ta bisa hasta e ta onderstreep e cos aki. Si, permiti mi si, mi ta kere ku pa e rating agenciesnan internashonal i tambe pa IMF semper ta ta hopi difisil pa komprondé henter e e orden legal ku kon Reino ta hinká den otro. Nos tur sa kinan ku nos tin un statut, statut nos tin un staatsregeling, e islanan tin nan eilandregeling aparte i nos sa ku aunke ku no ta skibí Explícitamente y un caminda, bo tin bo tin e artículo 29 di Statuut cu bo mester di instemming di Reino pa haci un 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 fianza internacional. Dus tin cierto tin cierto fallback positionsnan implícito den Reino y nan semper, por ehempel, tata tin e posibilidad pa Corsou i Sint Maarten, despues di un proseso legal, mi mester bisa bon kla, mi kere na base di un Rijkswet i tambe leinan ku a wòrdu aprobá den e parlamentonan di Kòrsou ku Sint Maarten, a bin ku e higher supervision. Pero ku ta ta algu ku e islanan mes huntu ku Hulanda a opta p'e. Pero esei no ta skibí niun kaminda den den statut, dus e no ta un un algu direkto. Pero e statut ta asina amplio ku por duna oportunidatnan pa sierto strukturanan similar por eksistí. I den e kaso di Aruba, nos semper ta tin un nos relashon institushonal ku Hulanda semper ta bon, mi ke men no tin nada di duda. Pero nan ta wak esaki komo Kon iróniko i kon kontradiktorio e por zona komo un pluspunt. Obviamente, hurídikamente i legalmente no, pero riba pa un invershonista internashonal e ta algu ku di bèrdat nan ta subrayá komo posibilidat ku Reino ta ofresé, ku di bèrdat ku Reino t'ei pa e paisnan.